trong này vậy ông pi cholesterol ba này vậy chỉ trả lược hỏi ngày ní còn từ trong bệnh chạy năng rụng lực làm vĩnh ông pi ở vậy tới hai thà cholesterol chỉ bị xe ở vậy tới hai thà cholesterol là ó nên ở vậy tới hai thà cholesterol à cọ pi thà cholesterol là cọ à so cái hạt LDL cứ chia cholesterol để ai thưa ai sử dụng chiếm khối khát cần từ ngày cày chấm nay cholesterol là ó mùi không chấm nào mù là hai để thà là ó nó cứ cholesterol nó cái hạt HDL cứ chia cholesterol để chút chút sử dụng chiếm ca pia cũng ở cholesterol nó bầm plain sợi dây chiêm ở gần từ ngày trời ca bầm plain sợi dây chiêm rồi bóc cholesterol ạ cọ nó vía bao bì dù vía ai đang bao bì mà phơi chân nằm chiêm bàn ai thưa ở sợi dây chiêm mùi gần hay ai thưa ở mình nhẹ càng bị đốn rồi đặt sợi dây chiêm spear sợi dây chiêm khổ các bạn chứng vía bao bì dù úp bầm má tham mình nhẹ nơi là dù hà sập chân nằm rồi học sập chân nằm càng bị đốn rồi mùi có stroke khổ các bạn nắng từ miền này tháng quạt chặt đã tăng pi ở dù mà phơi từ sáng sập chân nằm buồn nơi ក្នុង វិជ្ជា 8 ជាបច្ចេកទេសការក្រឹមសរសៃឈាមមិនមែនមកតែអំពី cholesterol អាក្រក់ម្នាក់ឯងអ្នកដើរតួសំខាន់តែម្នាក់ឯងទេនៅសល់តួនាទីផ្សេងផ្សេងជាច្រើនទៀតឧទាហរណ៍ដូចជាការលើឈាមការលើឈាមក៏ធ្វើឲ្យមានប្រេះសរសៃឈាមផ្នែកខាងក្នុងជាពិសេសការឡើងឈាមដែលឡើងមួយផ្លែតមួយផ្លែតឡើងដោយមិនដឹងខ្លួនរយៈពេលយូរនឹងវាអាចធ្វើឲ្យប្រេះសរសៃឈាមផ្នែកខាងក្នុងបន្ទាប់មកមានកាល់ស្យូមមានកំណកខ្លាញ់ឬក៏សារធាតុគីមីផ្សេងផ្សេងទៀតវាទៅកកនៅតាមនឹងអញ្ចឹងនឹងក៏ជាមូលហេតុមួយទៀតដែលផ្សំគ្នាជាមួយនឹង cholesterol អាក្រក់មួយទៀតជាតិស្ករជាតិស្ករនៅពេលដែលឡើងខ្ពស់ពេកហើយជាពិសេសឡើងមិនមែនចាំបាច់ឡើងរហូតទេឲ្យតែឡើងមួយផ្លែតឬផ្លែតហើយឡើងញឹកញាប់រយៈពេលយូរពេលណាក៏ដោយដែលជាតិស្ករឡើងខ្ពស់គឺជាតិស្ករនឹងអាចស្អិតជាប់នឹងកោសិកាសរសៃឈាមផ្នែកខាងក្នុងនៅពេលដែលវាស្អិតជាប់វារលាកហើយវាបំផ្លាញកោសិកានឹងបាក់ទៅអញ្ចឹងវាប្រហោងម្ដុំហ្នឹងឯងបើសិនជាយើងមានវីតាមីនគ្រប់យ៉ាងយកទៅជួសជុលពេលហ្នឹងវានឹងចិត្តឡើងវិញតែបើសិនជាមិនបានញ៉ាំវីតាមីនជួសជុលទេហើយផ្ទុយទៅវិញជាតិស្ករហ្នឹងអាឡើងមកផ្លែតមកផ្លែតមិនទាន់កើតទឹកនោមផ្អែមក្តីឬក៏កើតទឹកនោមផ្អែមហើយក្តីហ្នឹងគឺអាចនឹងស្អិតបំផែមទៀតហើយចេះតែស្អិតចឹងទៅអញ្ចឹងធ្វើឲ្យផ្នែកខាងក្នុងនៃសរសៃឈាមហ្នឹងកាន់តែខ្ទេចខ្ទាំអញ្ចឹងយូរយូរទៅវាក្រឹមយូរយូរទៅក្នុងសរសៃហ្នឹងវាកកវាកកខ្លាញ់ផងវាកកកំបោរផងណាហើយផ្លាកែតហ្នឹងក៏កកនៅនឹងទៀតអញ្ចឹងយូរយូរទៅគេហៅផ្លេកផ្លេកហ្នឹងគឺជាកំណកដែលធ្វើឲ្យសរសៃឈាមហ្នឹងស្ពាតស្ពាតមានន័យថាបើពីមុនរុនធំឥឡូវសល់រុនតូចអញ្ចឹងចរន្តឈាមដែលរត់ទៅចិញ្ចឹមយើងវាបានតិចជាងមុនហើយការសម្អាតជាតិពុលត្រឡប់មកវិញក៏បានយឺតជាងមុនតិចជាងមុនដែរហើយមួយទៀតសរសៃឈាមបែបហ្នឹងគឺជាសរសៃឈាមដែលมันអាចរីករួមបាននៅពេលដែលសម្ពាតឈាមរបស់យើងបុកខ្លាំងទៅក៏អាចបែកដែរតែអញ្ចឹងវាមានមូលហេតុច្រើនយើងមិនអាចបន្ទោះ cholesterol អាក្រក់តែម្នាក់ឯងទេក្នុងនោះវាមានស្ករផងដែរវាមានសម្ពាតឈាមផងដែរលើពីនោះទៀតនៅមានអីទៀតក្រៅអំពី cholesterol អាក្រក់ LDL ក្រៅអំពីជាតិស្ករជាតិ glucose ណាស្ករនេះហៅ glucose ក្រៅអំពីសម្ពាធឈាមដែលវាឡើងមិនថាឡើងរហូតឬឡើងមកផ្លែតមកផ្លែតយើងអត់ដឹងខ្លួនក្តីឬក៏យើងដឹងដែរតែយើងមិនញ៉ាំថ្នាំថាយូរយូរឡើងម្ដងវាមិនអីនឹងក្តីនៅមានជាតិពុលជាច្រើនទៀតដែលក្នុងនោះរួមទៅគឺ free radical ចា free radical ហ្នឹងគឺកើតឡើងពីរបៀបចម្អិនម្ហូបអាហារឧទាហរណ៍យើងចៀនវាយើងបំពងវាយើងអាំងវាខ្លោចយើងខណាឬក៏យើងកំឡោចស្ករធ្វើបង្អែមឬក៏យើងបិទនំឡើងពណ៌កលាណាឬយើងចម្អិនអីផ្សេងផ្សេងក៏ដោយឲ្យតែចម្អិននិយាយរួមទៅវាបែកធាតុទៅជា free radical ខ្លះហើយបើយើងចៀនបែកទាំងប្រេងបែកទាំងខ្លាញ់បែកទាំងសាច់បែកទាំងជាតិស្ករអញ្ចឹងវាឡើងទៅជា free radical ទាំងអស់ហ្នឹងអញ្ចឹងអាជាតិទាំងអស់ហ្នឹងបើសិនជាច្រើនពេកក៏វាធ្វើឲ្យប្រេះបែកខូចខាតផ្នែកខាងក្នុងនៃសរសៃឈាមដែរអាការខូចខាតហ្នឹងវាចាប់ផ្ដើមចេញពីក្នុងមករៀលទៅដល់ក្រៅបន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងជាច្រើនឆ្នាំមនុស្សម្នាក់ហ្នឹងខូចសរសៃឈាមហើយហើយសូមបញ្ជាក់សរសៃឈាមដែលខូចហ្នឹងមិនមែនខូចតែលើសរសៃឈាមបេះដូងនិងសរសៃឈាមខួរក្បាលទេគឺខូចពេញទាំងខ្លួនហ្នឹងបាតភ្នែកក៏ខូចតម្រងនួនក៏ខូចសរីរាង្គភេទក៏ខូចអ្នកខ្លះធ្វើឲ្យគាត់អសមត្ថភាពផ្លូវភេទទាំងក្មេងទាំងចាស់ទាំងស្រីទាំងប្រុសហ្នឹងក៏ដោយសារការខូចសរសៃឈាមដែលនាំឈាមទៅចិញ្ចឹមសរីរាង្គភេទដែរអញ្ចឹងហើយកន្លែងហ្នឹងសូមបើកវងកញ្ចក់បើសិនជាការអសមត្ថភាពផ្លូវភេទហ្នឹងកើតមានឡើងណាគេឲ្យយើងទៅរុករកភ្លាមថាតើមូលហេតុមកពីអីបើមកពីសរសៃឈាមមិនមែនតែសរសៃឈាមដែលនាំឈាមទៅចិញ្ចឹមសរីរាង្គភេទទេទាំងបេះដូងទាំងខួរក្បាលទាំងភ្នែកទាំងតម្រងនោមទូទាំងខ្លួនរបស់យើងហ្នឹងអាចមានឱកាសខូចដូចគ្នាអញ្ចឹងសរុបសេចក្តីទៅបើយើងមើលតែ cholesterol មួយមុខបន្ទោសតែមួយមុខទុកឲ្យអ្នកផ្សេងទៀតរួចខ្លួនអត់បានទេអញ្ចឹងធ្វើម៉េចប្រយ័ត្នចំណីអាហារ
đại nè khác quạt to mây nè quạt ọt nhám bảy đi quạt to mây quạt ọt nhám khánh đi nè có bên tai mà hộp à hà rồi bảo quạt chiên là kìm chúng ta khác tiếc có tha có hiền hộp ấy đi quạt hộp là trái kho bò bò sò trái kho nơi về đại dương cầm lão score về bồi mùi hãy mũi tiếp score nưng cầu pi à cầm lão cầu à đại chụp miên score hơi nưng quạt đã time score tiền ai score thanh ai score sò ai score bột ai score ông bơ nè khác giờ score từng đùm anh đã time tiền chẳng về để quạt đã pe đại chiết score chóp chùm mùi nắng sạch chóp chùm mùi nắng khăn như bọc trầy rưu có sạch để dưỡng khó nữa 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 về để làng gầm đáu với miếng bật cảm mùi cái hai advanced glycation and cái miếng này thà glucose nắng tôi chọn chọp món chọn chọp để rất chùm mùi nắng score chùm mùi nắng khăn nắng về để chọn chọp nụ anh cứ chỉ chết vô đại cả chuyện kì để thua ơi mình nụ chắc chắn chuyện kì thua ơi mình nụ khôi cực đẹp của biển thua ơi mình nụ khôi sơ sai chiếm tụ bây chiếc cholesterol ạc rõ năng mình làm còn đau nhưng vì miên cả tạp xong thế này chỉ tràn nó công bằng tôi tại muối hay thai tại muối nói về đại dương mình tôi tại muối thai tại muối dương tục ơi nhạc khôi bị bày nhạc tiết rồi luôn hay về nó có thưa bạp dương bàn tạm chật còn tụt đáy thế nơi tìm một phát nơi ta mà luôn nắng càng bày đốn nên cần sự sai chìm đọc đài như ấy mang kênh miên cả sạc xác kịch khơi nha nhạc khác ơ đi ớ ớt làng phỏng con ta thấy có con nơi tập biệt nâng khôi sạc chìm một bi chùm này à hà bồn mà bi chìm bồn nâng không chùm này à hà thưa ơi, miếng quan nhà hai tại lớp sợi chiếm thế được thưa quý vị thưa bà con xin kính. Viên chiếm, chấn viên tự đo cả lại ná sợi chiếm viên nơi trọn chiếm thắm cứ việc bắt bò sợi chiếm thắm, tự đo đầm ròng nôm bắt bò sợi chiếm đầm ròng nôm, tự đo phnet bắt bò sợi chiếm nơi phnet, chấn thưa đôi bờ giáo ao sợi dây riêng để viên tự đo lại khôi sợi chiếm những việc sau, vì pro phnet ưu thì hó na, cao sẽ cá chập bùn lưới nằm chập rùa phết dịp này muối lấy khu các ba. Nâng khu các ba dưới nước bị chun nâng màu tám nâng bị chun ăn tàn màu nâng bị chun thẹn nghiệp màu nâng bị chập bùn nước nâng chập rụp hiệp nhưng mà sân chỉ dương chỉnh châm cao dị ca để chập bùn nước nâng chập rụp hiệp nâng mình ban là o pe nâng bị chọc sỏi phần dương chọc sỏi chẳng khu các ba tiệt bị pro sông mình chẹt tháp phần này chỉ là bao dương chui khu các ba chả nè mình nút đặt phần này mình phủ cái khu các ba mình phủ cái tiệt chia bị sẹt phần này nè kha miên sơn mặt tập hiệp bị sẹt quạt mình mén mưa khơi thòm mà đa tiệt phần này nâng bùn nâng mình chun po đường miên tại khu các ba thả vây để quả khơi nâng bất rưu mà bất là o rưu mình là o trăm trời rưu mình trăm trời nâng cư này dự bác quạt nâng cư quạt miên chồng rắc bó đồ miên rùi dự sạch quạt bình mên bởi chun bó đồ miên tư tưởng đó lắc chạy mang kinh dây thang ở vây đề nạ khơi nhá mên chân tưởng ọc thế cho lấy vì miên xây mùi nơi bị khói khăn nô vì miên chung xem xem tiệt cho lấy chẳng anh phần này nâng vì miên tuổi tình tì bị sạch bởi xâm chìa dương mình thay tâm vì ở bàn là ở thế cứ mình bàn tề hãy phần này chứ bởi xâm chìa dương kết ở đó là ca tròn chẳng mình tha mình nụ khmê mình tha sợi bỏ rưu chả rưu khmê nhá nà phần này vì miên tuổi tình tì xâm khăn một phần không ca tròn chẳng phần này nâng đôi camera chẳng miên bê khăn dương mình chăm tha bị nâng kia an thầm vậy bị đại dương cởi lấy khơi dương trăm tha ô bị nâng kia từ xây miền ở xó đi ở xó đi nâng ở xó đi nơi bị đại dương rồi nâng khơi nhá cứ dương an chân kềm nhưng chẳng phần này nâng bị chỉ camera chui bóng phật nơi không ca tròn chạm nơi bị đại phần này dương ẩm cứ khu các bạn dương bị ẩm tám nâng phần này mình bán chui ấy sao mình nuôi dương miền ca tròn chạm bị phần này trăm đại giá phần này nâng trăm đại giá trợ trị bởi nhóm khi nhóm trăm đại giá phần này nhá nơi bị đại khi nhóm sập lâm ở bầy muối thì họ tha rụp hiệp bùi chẳng cái miền đã xó đi hai ai đi hai ai nhưng tới khiêm sầm lăng mưa vì hái khiêm thọ về tục hãy chuông ca kha tiết nè khác đồng bây ở chấm to tài quạt cúc bò đồng bây ở đằng hạ nâng viên nơi trọng nâng nè hai viên sợi dây đôi nâng hai viên miên đây đôi nâng nâng khiêm thì dây nâng pru vì chỉ thiệp chẳng bay sầm rạp mình lúc rùm mình thay nè nâng được nông sờ lá rồi nâng nông bờ rồi thưa cả nè bảo phe dương sợi của mình chấm nè cái ca là bao nhiêu bờ sợi thiệp bị ỏng bị sỏi bị thẹt cho nè tèn nè riến tèn nè mình riến tèn nè thưa cả chấm tại lớp mỡ cholesterol là o vậy nâng cholesterol là cọ nè bà sinh chia cholesterol là cọ từ bằng plain sợi dây chìm bạc nè bên này tháp này là bò dưới những chỗ sỏi khu các ba dương có chỗ sỏi đá hai bệnh dạng mà đong tiền cùng ai bệnh tốt tại cholesterol mà này anh free radical để cắt chân pi à ha pol rư cò chiết pol để cắt nơi pe để dương chậm ân à ha nắng có thưa ai khôi sợi dây chìm bạc nè này khôi group cái này đừng ăn chấm hai ban thai dương trời bị giặt còn là tháng bữa sinh chỉ bị giặt đôi doctor ly anh omin a nhầm chúng ta khá tiến thưa đôi doctor ly anh thưa bạn nhưng đằng ngày thà thưa ai một bàn là bồn còn tai tim một phát nơi thưa bàn đôi kia bậc kim thưa bàn nẹp xen dây của thưa bàn hái nơi sau là vây để thưa một bàn đằng ở kia nó cứ dường nhảm thắm antioxidant thắm nó cứ chia propen aha bồng bón miên tràn bụng nè hay akla là o akla mình là o tê còn được hiệp biến á chúng ta nhắm tới mình từng chia phòng hay pe để dường nhắm cho tới
អាចទីអុកស៊ីតនឹងវាទៅសម្អាតចោលនៅហ្វ្រីរ៉ាឌីកាល់អាចជាតិពុលដែលកើតឡើងនៅពេលដែលយើងកំពុងចម្អិនអាហារឧទាហរណ៍យើងកំពុងខយើងកំពុងចៀនយើងកំពុងស្ងោរយើងកំពុងអាំងដែលវាខូចណាហ្នឹងហើយអានឹងយើងសម្អាតវាចោលឬមួយក៏បើសម្អាតចោលមិនបានទេយើងទៅជួសជុលនៅអ្វីដែលវាធ្វើឲ្យខូចឧទាហរណ៍ធ្វើឲ្យប្រេះខូចសរសៃឈាមផ្នែកខាងក្នុងព្រោះសរសៃឈាមវាមានច្រើនស្រទាប់ហ្នឹងហើយអាស្រទាប់ខាងក្នុងហ្ន